tơlơi mơthưr, kơ tơlơi yit lê, rŏ ruai, kơ rĭm čô, kơ phung djuai mơnuih, hơdip lŏn ala. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn pơi mĕt wa ah, arăng anai lĕ ta ƀuh mơ̆ng thŭn blan anai lĕ, thŭn 2026 anai blan 4 anai. Djăp anih kơ tơlơi ur, ia. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Yua hơget lĕ, yua dah ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ laih, kơ thŭn lŏn ala, ñu dŏng čă abih. Mơnuih ñu dŏng či nao tơlơi rai luč, tar ƀar lŏn ala. Păm biă mă kơ tơlơi tơbiă anai, tơbiă mơ̆ng tơlơi mơnuih ñu ngă mĕt wa ah. Rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, yan phang, yan kơ hmâo, plih, yan. Samơ̆ rơnŭk anai mơ̆, hiư̆m pă, blan 3 ñu hmâo hơjan. Blan 4 ñu hmâo khŏng phang. Rơnŭk đưm sa blan 4 đơi yơh, hmâo ia kơtang. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ƀuh, ƀu thâo yan mông. Hơjan ƀu djơ̆ blan. Khŏng phang ƀu djơ̆ yan mông. Anŭn lu mơnuih tơkơña kơ tơlơi ră tơlơi anai. Mơ̆ng tơlơi hơdip hiư̆m pă, tơlơi hơdip ană mơnuih ta mơ̆ng anai pơ anăp. Đơđa hiư̆m pă, đơđa lĕ yua kơ lŏn ala hơdip ƀu hiam. Đơđa lĕ hiư̆m pă, ană ƀôn sang mơnuih prai tơlơi. Anŭn yơh, kơ abih bang brơi ta thâo kơ ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ. Yua dah hrơi tuč laih. Ta thâo mơ̆ hrơi tuč hơget ta kiăng ngă ră anai. Ră anai ta brơi tui duah kơ tơlơi pơngač kơ rĭm čô mơnuih. Tơlơi pơngač pă, tơlơi pơngač. Jing tơlơi pơngač biă mơ̆ng tơlơi Ơi Adai. Tơlơi sa đôč. Tơlơi lŏn ala, ta hơdip lŏn ala. Ta khŏm ngă kơ tơlơi keh găl, năng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn kah ta dưi ƀă đăp mơ̆ng Ơi Adai ñu brơi. Tơ kơ mơi dŏ ƀă anih ataih ƀôn kơ pơi anai mơi ƀuh. Lu bruă mă. Lu ayŏng adơi ta pơit lĕ kơ tơlơi mơthưr. Lu ană tring plơi pla ta brơi lĕ kơ tơlơi tơnap tap, ur krao čŏk hia. Lŏn ala, tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng đuaĭ hyu biă dih anai. Đa teh tâo, đa trơm kơnam, đa tơlơi čan prăk rŏk kơna. Đa mă sang anai, đa mă lŏn sang. Đa pơgŏ ană biă, đa mă bruă công ty anai, công ty dih, đa mă bruă čar rơngiao, kiăng tloh tlah mơnuih. Samơ̆ pơ tơlơi anai hiư̆m pă. Tơbiă mơ̆ng Yuan ñu kiăng pơrai kơ ta. Ră anai kơ bruă ta ngă kơnơ̆ng ta thâo kơnang. Brơi thâo kơjăp hăng sang anŏ ta pô, mrô sa ta thâo kơnang kơ Ơi Adai. Hơnai ƀuh laih ană ƀôn sang ta anai, lĕ abih kơ Yuan plư laih. Mơ̆ng pă ñu tơbiă. Tơlơi lĕ abih mơ̆ng Yuan plư lĕ Yuan tơbiă mơ̆ng ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ pơ anăp. Tơbiă mơ̆ng ơi yă ta anŭn. Ih thâo mơ̆ tơ ñu. Ră anai ta hmâo ƀuah pô Yuan, ƀuah Mi, ƀuah Prăng ôh. Yua kơ ta pô yua ta ƀôn sang. Dah lĕ mŭt Yuan mŭt tơma, tơbiă mơ̆ng ơi yă ta mơ̆ kĭ brơi Yuan mŭt. Anŭn yơh. Tơpul kơ mơ̆ng tô sa boh plơi. Yuan kơ đơ, Yuan ñu dŏ plơi pla yă ta Yuan dŏ. Đa mơ̆ng Dak Lak anai, pap ñu đa mơ̆ng miền Bắc anai ñu trŭn pơ tai pă ñu rơkâo đơ ngă sang. Ñu sĭ mlia mơ̆ng ƀôn sang anŭn. Pă ñu nao, thủ tướng mơ̆ kĭ brơi, chủ tịch mơ̆ kĭ brơi. Ih ƀuh yơh. Tơdah abih pran jua ta anŭn tăm, met wa plơi pla kơjăp ƀiă pran jua anŭn tăm hiư̆m pă. Kơdơ̆ng ƀu brơi ñu sĭ mơ̆ng ƀôn sang ta ôh. Ñu ƀu dưi mŭt ôh. Laih dơ̆ng kơ ta ră anai hiư̆m pă kơ ta mơ̆. Hơnai ƀuh laih, ană plơi pla ta hơnai. Mơsĕ hăng ta lĕ pơnŭ ñu krăn kơyâo laih, ƀu ƀuh. Ƀu thâo pơ̆ dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng ih djă mơ̆ng điện thoại đôč hơnai. Ih lăng mă tơlơi pơhing đôč. Ñu mă mơ̆n. Hlơi mă djă điện thoại hơnai ƀu hmâo ôh lăng thông tin ñu yua hmâo kiểm chứng ôh. Ñu mă, ñu kơ 3 thŭn, 7 thŭn pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ anŭn tăm hiư̆m pă, kơnơ̆ng sa tơlơi đaŏ đôč. Hơget sa tơlơi đaŏ, đaŏ theo đảng. Tôn giáo mơ̆n, tôn giáo nhân quyền của Đảng Cộng sản. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ lŏn ala brơi. Anŭn ta thâo, abih bang ayŏng adơi met wa. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai. Rĭm ta ƀing mơnuih ƀôn sang thâo đaŏ sa đôč. Samơ̆ tơlơi đaŏ lĕ, Yua tơlơi huĭ. Tăp năng lui hĭ amĭ, lui hĭ ama. Tăp năng lui hĭ tơlơi đaŏ hlâo, phrâo mă tơlơi đaŏ phrâo. Tơlơi đaŏ phrâo găp. Thâo đaŏ kơnang, kơnang kơ kơnuk kơna brơi. Ka thâo đaŏ, dah kơnuk kơna ƀu brơi ƀu đaŏ ôh. Pô ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă rĭm čô ta thâo, hiư̆m pă ñu lĕ. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna hơ̆k mơak, mơnuih kơnuk kơna tŭ jum, lŏn ala kiăng, anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ Ơi Adai, yua kơ lĕ, ñu đaŏ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ tơ kơnuk kơna brơi mơnuih lŏn ala ñu kiăng ôh. Ñu hiăp tơlơi tơpă, ñu ruai tơlơi bơngač. Yua anŭn lŏn ala ñu ƀu kiăng ôh. Anŭn abih bang ayŏng adơi met wa. Brơi ih pơmĭn pơñen klă tơlơi đaŏ ta. Đaŏ kiăng pơtlaih, kơ kiăng pơtlaih, pơtlaih bơngăt ta. Ƀôdah pơtlaih sa kơ sa ta hă. Ƀôdah hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Mrô sa. Brơi ta thâo. Tơlơi đaŏ mă mơ̆ng asar ñu truh bơngăt. Anăm mơ̆ lĕ kâo đaŏ mă Ơi Adai đôč, kâo đaŏ bơngăt đôč. Asar kâo tui hlơi kâo kiăng ñum ƀơ̆ng, ñum ƀơ̆ng tui hlơi kâo hrup trah, hrup trah tui hlơi răm brơi. Ƀu djơ̆. Tơlơi đaŏ ƀing rơgơi, ƀu djơ̆ mlŭk ôh tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀing kơnâo pơmă tơlơi đaŏ, ñu dŏ tơlơi bơngač. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu lăng kơ lŏn ala ôh, tơlơi đaŏ ñu lăng kơ Ơi Adai. Ih ƀuh tơlơi Mi, čar Mi, ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh, samơ̆ ñu tơlơi djơ̆. Tổng thống Donald Trump ñu pơdah đĭ ñu iâu, ñu ƀu hiăp Yuan iâu tuyên bố. Đất nước Mỹ ñu lĕ ƀu hmâo thờ chính quyền ôh. Đất nước Mỹ là thờ Đức Chúa Trời toàn năng. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ đặc biệt là Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ anai ñu lĕ tôn giáo thờ đảng trên hết. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai abih bang ayŏng adơi plơi pla ta. Ruă ruai tơlơi đaŏ, ruă ruai bruă kơđi čar, ruă ruai tơlơi khăp, ruă ruai tơlơi gum gôp. Tơlơi khăp ƀu pơñu biă. Tơlơi khăp ñu yua ta pô. Tơpul sang anŏ ta anŭn ih pô. Amĭ ama. Ih ngă tơlơi khăp ană biă ih khăp kơ yơh. Pơ bruă kơđi čar. Mơ̆ng ơi yă met wa, plơi pla thâo gum gôp, thâo pơlir, thâo pơluă gŭ dơ̆ng bruă. Ană ƀôn sang ñu thâo gum gôp pơlir bruă yơh. Pơ akŏ ñu dih, hiư̆m pă, hlơi akŏ ñu anai. Đa lĕ lu mơnuih kơ mơ̆ ruă ruai, yua ană ƀôn sang lah ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta anai ƀu thâo ih thâo kơnang kơ ñu ôh. Yua kơ lĕ kơdŭng ƀu plă tơngan arăng. Ka ƀu lĕ đuaĭ hyu ruă ruai kơ bruă kơđi čar, kơnơ̆ng djă điện thoại đôč anai pơdah đĭ, ƀôdah lăng đĭ. Ƀôdah mơthưr mơ̆ng điện thoại. Arăng mă mơ̆n, lăng ñu tơlơi pơhing mơ̆ng čar rơngiao mă mơ̆n. Kơ 3 thŭn 7 thŭn anai. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh hiư̆m ƀai lĕ, ta ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta kơtư̆ ngă lĕ. Ană ƀôn sang kơtư̆ ngă. Mrô sa hơnai ƀing čar rơngiao yơh. Ƀing met wa khua mơduôn hơnai. Brơi ih rơbat sa jơlan. Anăm ñik pô dih, ñik pô anai, anăm ƀuh pô dih gah Yuan lah, ƀuh pô dih gah Yuan. Hlơi gah Yuan, abih bang ih gah Yuan sel đôč. Tơdah ih thâo mă bruă anŭn, ƀing ih hmâo ñik ôh lĕ pô dih gah Yuan. Ih sa jơlan ană ƀôn sang ta. Anai nao kơ ană čư̆, ană čư̆ lĕ pô dih gah Yuan. Nao pô dih, pô dih lĕ gah Yuan. Abih bang ta ñu gah Yuan sel đôč dăng pơdjai dăng ta ñu. Tha djai, tha djai yơh. Bruă kơđi čar čang ôh. Hlơi kiăng ră anai. Biă mơnuih Ơi Adai ñu ruah laih. Anŭn Ơi Adai anăm mơ̆ abih bang bruă Ơi Adai. Tui čang Ơi Adai. Ơi Adai brơi yơh. Ih ƀu ngă ôh. Yua kơ ta lĕ ta ƀu ngă lah. Ta hăng kơ dlăng kơ bruă lŏn ala. Ta ƀu lăng, ta ƀu dlăng kơnang Ơi Adai. Ta ƀu dlăng kơ ană ƀôn sang ta pô. Ta dlăng dih yơh. Đô la Mi dih. Ta dlăng phung Yuan dih, ta dlăng pria hiam dih, dlăng ƀu yơh. 70 thŭn, 80 thŭn tŭ dlăng kơ bơnai mơ̆n. Ƀu dlăng kơ ană ƀôn sang. Ƀu dlăng kơ tian ñu. Tăp năng djai pơ čar Mi anŭn prăk dơr kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta huĭ kơ djai. Krŭ huĭ kơ djai mơ̆n. Ngă bruă huĭ kơ kơnap mơ̆n. Mơ̆ ta krŭ anăm huĭ kơ djai ôh. Djai Ơi Adai, djă bơngăt ta. Huĭ čang djai ta hơdip anai kơ ta kiăng ngă, ta ngă pơdah abih bang kơ ta ih ƀuh ih pơdah yơh. Arăng dưi rơbat, ih dưi rơbat. Arăng mă bruă công ty, ta mă bruă công ty, mơ̆ ta mơ̆ dŏ pơ Thái dih. Pha bruă tơlơi hơdip, samơ̆ abih bang bruă kơñăm, kơčem, kơ sang anŏ, sang đôč. Ƀu mơ̆. Đa rơmă, đa krư̆, đa phak prăk, đa rơmă bruă tlĕ, mă bruă Thái tị nạn. Ƀu hmâo tơlơi rơngiă ôh. Anăm mơ̆ anŭn mơ̆ dŏ tị nạn, đa hmâo tơlơi rơngiă hmâo. Arăng či mă mơguah mă, mă tlam mă. Samơ̆ yua Ơi Adai mă bruă pran jua kơ ama čar arăng anai, mơi thâo dưi hơdip mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi pô ôh. Tơ kâo pô mơguah kâo pap tlang pap, prăk kâo mă. Ta khŏm ngă ah ñu hmâo. Anăm pơmưč mač, anăm ñik ñak pô anai ôh. Tăp năng lu arăng lĕ kơ mơi, gih rơgơi, gih ngă lĕ bruă gih. Mơi hmâo rơgơi ôh, mơi ƀu thâo. Mơi kơnang kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Kiăng kơ ih rơbat sa jơlan, thâo khăp kơ ană plơi pla. Anai kơ mơ̆ ƀuh anŭn lu tơpul, mă ƀuh pô dih gah wa mơčăm, pô dih lĕ gah Yuan. Pơ ƀuh gah ană čư̆ lĕ, lĕ gah ơi mơtut lĕ gah Yuan. Pơ ƀuh kơ mĕt dơ̆n lĕ, mơčăm lĕ, lĕ gah Yuan. Ih ƀuh yơh. Pô pơlĕ dăng đa ñu anŭn pô thun anai, pô thun dih, truh thun dih, thun dih. Anai 2026 yơh, 2028 dơ̆ng yơh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Truh 2028 kơ ñu lĕ 2030 dơ̆ng, kơ bruă kơđi čar. Pơ tơlơi pơhiăp ih 2030, 2028. Hiư̆m pă klĭ klăng ih dŏ mơ̆ ih lăng ƀu kơ anai. Mơ̆ng ƀu djơ̆ ƀu yơh. Anai lĕ tơlŏk pih lĕ ƀu yơh. Hiư̆m pă thun blan ih thâo tơgơ̆n, drơi jăn ih ñu thâo tơgơ̆n ih ôh. Ñu dơ̆ng či djai, dơ̆ng či rai luč yơh. Ñu tha lĕ. Hlơi či jing pơprŏk kơ ih dơ̆ng. Tơdah ih ƀu ngă ôh mông anai. Tơdah ih ƀu khăp ôh mông anai. Tơdah ih ƀu pơthưr ôh mông anai. Tơdah ih ƀu pơdah kơ bruă ƀôn sang, hlơi či ngă ta. Đa lĕ tơgơ̆n kơ Việt Nam, arăng đe plơi pla dŏ pơ čar lĕ tăp ngơ tih lah. Ƀing ñu ƀu dưi ngă ôh. Anăm mĭn ôh kơ dih ñu dưi ngă. Ih mơ̆ng phŭn tơpă rơdêh. Rơmŏk phŭn thâo đuaĭ hơčâo ôh. Akŏ ñu đuaĭ mĕt wa. Anŭn mông anai tơlơi čun bơni ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla khăp ih, mĕt anai mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê, mơtă kơ ană ƀôn sang brơi thâo krăk, kơ bruă ta ngă. Kơkuh bơni ta ƀăn lăn ala sem lăng.